Damang dainang hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, tapasonang marohatta, martang yang nahohom mahita. Amin. Selamat hari Pentakosta madihita saluhutna. Selamat hari Pentakosta. Ari parningotan na balgado arion di sude huria. Jongjong huria di portibi, ala nito di parbadia do na mangula. Majo papunguhon dohot pahotton parsauran ni akka na porsea. Ima na ginoaran huria. Pinujimat Tuhani nama musehon tondinat tugaluk akana porsea di Ibana. Ibana do na paluahon jala majong hita, mari hite-hite pajowon na badia. Todi parbadia ido na panguluhon hita. Alani ima di bagasan hiras ni roha, tapuji jala taulop pun ma ibana maredde mahita.
mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok ku Tuhamu rohana ibaru, dohot toddi na ibaru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatok ku rohabatu sian daging muna. Jala lehonok ku Tuhamu rohana marpakilalaan. Jala lehonok ku toddi ku tu bagasan ate-ate muna. Audo mabahesa asa marparange hamu di bagasan akapatikku. Aka uhut pupe radotan muna jala patu paon muna do. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manondangi jala mangajari rohani akkana porsea di hatam, mar hite-hite toddi parbadia, sai buhai marohanami, asature parohaon nami mar hite-hite tondimi, asa totong dame rohanami, makalasson hagogoon nai, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Patik ni debata di pesta paduahon parningotan hasasaur ni toddi parbadia sadarion iman atar surat di Filipi biddu 4 ayat sia. Ulah hokkamuma na ginuruhon muna na jinalo na binege jalan nani idamuna di au dungi donganan ni debata si pardamei mahamuna ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulawan na hombar tu patikmi amen. Panguluan sai topot makau sai unang mandau dan osian rohako rosi pangulu rotibu
beliau, ia songon apas maaf, ia sekutu, ia sekutu. Dohot nudarmi buriau, ia songon apas maaf. Roni budarmi papatar manglia, kondi parmolu Tatopo ti madosata martangi yang mahita, ale debata nami na marasi roha jalan abadia, manang pigahali hami ro tu jolom, hu hilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jala hu parhatopot hami. Tung na jot-jot do hami manibil sian akadalan munabadia, songon biru-biru nalilu. Ale Tuhan debata, unang tungpabali hami sian jolom alani dosa nami i. Asi maroham di hami, sesama saluhut dosa nami. Sai urupi mahami paubahon rohanami, maninggalhon sude dosa dohot hajahaton nami, jalamian hami dingolu nai baru di bagasan Yesus Kristus. Lehon madihami roha dohot gogo mangulahon na hobar tu lomo ni roham, di tonga-tonga ni portibion. Tangihon mahami alani asin ni roham di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan jala si palua hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Isebe manguluhon akkana pinilit ni debata, debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Yesus Kristus do naung mate. Alai dada holani, naung mulak mangulu do al jala disiamun di debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon madi dibatana di gijang. Amen. Perjalanan Yesus
mau jodoh tulang bumi. Tunggu mau Tuhan hapus sayapku, asa polin Tuhan mati rimau. Surgoi patulus pardalanku, ton bibi maringan hubotodo kakas padoguonmu, diiring-iring doa kaki. Saat rone ucuni pardalanku, tugu maaf colok tulang bumi. Tabege mahatan di debata, turpuk ni epistel di pesta padua honon. Dienet sian Galatia biddu 5, mamuka sian ayat 10 onom, saat ro di ayat 20 onom. Tajahama marsikat sorin. Alai ondo hudok, marguru tuton di ima hamu marparange, unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Ale Unido sakap ni daging. Jala maraluhan daging hido sinakap ni tondi. Nama siya loloi. Asa unang di pasaut kamu pinangido ni rohabuna. Alai tondi i hamu, dang ginonggo manipatiki hamu. alai tandap do parulahoni daging ima parmainanon hawa daron pang Hasi pelebeguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahitahion. bunuh-bunuh parmabuhon hormuson jalah kana sumantusi nau hupaboa majolut tuham songo ido nang hunaeng yang teano ni akan mangulahon say Alai aka ondo parbueni toddi, holong dohot las ni roha, dame dohot labbas ni roha, abasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon, dohot hatomanon. Dang marawo patik dopak haka si somoni. Alai akan naginom goman ni Kristus Yesus, di parsilakod do daging na rap dohot akka hisap-hisap, dohot sakap-sakap. Ia dung di pangulu tondi kita taparangehon ma tondi. Unang mata eahi hasangapon na rumar, unang masiyasapan manang masilatean, ido sahatna. Martuado na tumangihon hata ni debata, jala naumpeopsa. Amen. Asih
tidakkon maha porsiawattai, songona hina tidakkon ni dongata saha porsiaon bisaddo portibion rap mahita maddo. Au porsia di bata Jehova, ido ama pargogona soatu dosa, nat mapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehova nasasadai, imana tinuhun di si Maria, na gabe-gabean sekto di parbadia, andorang su habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernin, di panghukuman ni Silatus, nama tetarpaja do ibana di haud kasilah. Na tuban watoro dong ditanom, na mulak mangulo di ari paturuhon, nama naik ke surga, lau kudu tu siamun di debat Jehova, amanai padogon nasodosa. disimai barat kami dosa Manguhumi halak na mangulo do na mati. Au porsia. selalu seria boleh apa pada baptisan akan doa dia sama dosa doa dia tai dan malah Mangulo do sobat ali. Do dihangunuan nasus sudah. Amin. Kor SPH.
Horwig Dago. Marede hita sian buku ede 467 ayat sada dohot udutna huhud pasaton pelean sada A dohot sada B. Asinero hamku puji Allahumma malusau Ipa iya sorohaku Gabe soranganmu au Ningaranmu rohanami Tundini manggohi Pake dohot Nami
masaboy gohan buaw, say mabaw mapasu-pasu, na magite siyanaw, inganan burohan namin, tundini manggohihi, pakirohot molo namin, gabi ula-ulagri. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Horas marihita saluhutna. Damang dohot dainang hanggina pinaribot hita saluhutna na bungunuaeng di bagasan tikyon, di na marpesta hita di parningotan hasasaor nitod di perbadia na paduahon tajakon mahatan ni debata imana tersurat di Nehemia bidusia mamuka maisian ayat 20 sahatu ayat 30 sada ujahama di tonga-tongata akup ni nunga di basa-basahon ho tu nasidan todim nadinggani marrohaihon nasida jaladang diotok ho mannamusian pamangan nasida jalanunga dilehon ho tu nasida aik pasobu uas nasidai pola 40 tahun liling na di permudu-mudu ho nasida di halongonan asaunang hurangan nasida ulos nasida pe dangulo buruk jalapak nasida dangulo marpura-pura jalanunga di basa-basaon ho tu nasida akka harajao dohot bangso jalanunga di sagi-sagion ho tu nasida akai sahat rodi pertalpahan asa nasida manuluk tano ni sisihon dohot tano ni raja sian Hesbon dohot tano ni Siok raja sian Basan jalanunga di patorop ho anak nasida songon bintang akan di langit jalanunga di buako nasida sahat tutano nau pinar baga-baga mihiat tu akka opu nasida ikon bongotonna jala teanonna jadi nunga bongot akka anak nasida tutanoi jalanunga di tean nasida jalanunga di patuduk ho maradopon nasida halak isi ni tanoi halak kanani jalanunga di pasahat ho nasida tu bagasan tangan nasidai nang raja nasida nang akka bangso ni tanoi asa bahenon na tu nasida guru lomo ni roha nasida nunga di papatu nasida hutah akan agotingi doho tano bosar jala disoluk bagas akan agok arta meragam-ragam oleh sumur akan di dak-dak porlak anggur porlak ni hau jetun dot hau namar parbue tau si panganon masay godang gabe mangan nasida maradu bosur jala mok-mok gabe manguloloy hisap na nasida marhite siya denggan di basam na gudangi abe lam cukat nasida jala mangguturi mangaloho jala di bolokon patik mi tupu di nitang gurung nasida lam dibunuhi muse panurirangmu akan namanidangi dopak nasida naing manogihon nasida mulak niyan tuho asa mabahen akka gasip godang alani nunga di pasahat ho nasida tu bagasat tangan ni musuna akan napasipal-sipal nasida alayadung hagogotan nasida mangangguhi manasida tuho gabe ditangihon ho nasida sian banua ginjang jala ho bartu asini roham akan nagodangi dilehon ho tu nasida halak sileo tua akka napaluahon nasida sian tangan ni musuna alai iadung marhasonangan nasida mangulahi musai nasida mangulahon sogo ni roham
gabe di pasopuho nasida di bagasat tangan ni musuh nasida, asa di parhatoban nasida, dungi mulak museroha nasida, tuho gabe di tangihon jala di togi di tangihon ho nasida sian banua gijang, jala di palua ho nasida ho partu asi ni roham akan agudangi masai jojot, dungi disuruh ho muse suruhammu mangapo-apoi nasida asa mula roha nasida tu patik alailam cukat nasida marroha jaladang ditangihon akka tonami sai tidak dati do mardosa do patik mi akka natama patu paon ni jolman yan asa mangulu ibana hape lam dipaholang nasida abara nasidai jala dipajogal takuhukna jaladang olo nasida manangihon hape pola leleng situtu sai di pa aju-aju ho nasida jala marsi paingot ho tu nasida marhite-hite todim marhite sian pamangan ni akka panurirangmu alai dang di paratetehon nasida alanido bahid di pasahat ho nasida tu bagasat tangan yakka bangso marluat-luat alai binahen niasi ni roham akan nagodangi dang lausun siap nasida di bahiko jaladang di tadi koko nasida ai debata para siroha jala pardinggan bahasa doho di bahasa Indonesia didok dan engkau memberikan kepada mereka rohmu yang baik untuk mengajar mereka juga mannamu tidak kau tahan dari mulut mereka dan engkau memberikan air kepada mereka untuk melepaskan dahaga. 40 tahun lamanya engkau memberikan mereka makan di padang gurun. Mereka tidak berkekurangan, pakaian mereka tidak rusak, dan kaki mereka tidak bengkak. Engkau menyerahkan kepada mereka kerajaan-kerajaan dan bangsa-bangsa dan membagikan itu kepada mereka sebagai daerah perbatasan. Sebab mereka duduki tanah dari Sihon, raja negeri Hesbon, dan tanah dari Og, raja negeri Basan. Engkau membuat anak-anak mereka menjadi bangsa seperti bintang-bintang di langit dan membawa mereka ke tanah yang kau suruh kepada nenek moyang mereka untuk dimasuki dan diduduki. Lalu anak-anak itu memasuki dan menduduki tanah itu, dan engkau menundukkan di hadapan mereka penduduk tanah itu, yakni orang-orang Kanaan, dan menyerahkan orang-orang itu, baik raja-raja mereka maupun bangsa-bangsa tanah itu, ke tanah mereka, supaya orang-orang itu diperlakukan sehendak hati mereka. Mereka merebut kota-kota yang berkubu dan tanah yang subur. Mereka merampas rumah-rumah yang penuh berisi berbagai-bagai barang baik, tempat-tempat air pahatan, kebun-kebun anggur dan kebun-kebun zaitun, dan pohon-pohon buah-buahan dalam jumlah yang sangat banyak. Mereka makan dan menjadi kenyang dan gemuk. Mereka hidup mewah karena kebaikanmu yang besar. Tetapi mereka mendurhaka dan memberontak terhadapmu. Mereka membelakangi hukummu dan membunuh nabi-nabimu yang memperingatkan mereka dengan maksud membuat mereka berbalik kepadamu. Mereka berbuat nista yang besar. Lalu engkau menyerahkan mereka ke tangan lawan-lawan mereka yang menyesakkan mereka. Dan pada waktu kesusahan mereka berteriak kepadamu, lalu engkau mendengar dari langit, dan karena kasih sayangmu yang besar, kau berikan kepada mereka orang-orang yang menyelamatkan mereka dari tangan lawan mereka. Tetapi begitu mereka mendapat keamanan, kembali mereka berbuat jahat di hadapanmu, dan engkau menyerahkan mereka ke tangan musuh-musuh mereka yang menguasai mereka. Kembali mereka berteriak kepadamu, dan engkau mendengar dari langit, lalu menolong mereka berulang kali karena kasih sayangmu. Engkau memperingatkan mereka dengan maksud membuat mereka berbalik kepada hukummu. Tetapi mereka bertindak angkuh. Mereka tidak patuh kepada perintah-perintahmu, dan mereka berdosa terhadap peraturan-peraturanmu yang justru memberi hidup kepada orang-orang yang melakukannya.
Mereka melintangkan bahu untuk melawan. Mereka bersitegang leher dan tidak mau dengar. Namun bertahun-tahun lamanya engkau melanjutkan sabarmu terhadap mereka. Dengan rohmu engkau memperingatkan mereka, yakni dengan perantaraan para nabimu. Tetapi mereka tidak menghiraukannya, sehingga engkau menyerahkan mereka ke tangan bangsa-bangsa segala negeri. Tetapi karena kasih sayangmu yang besar, engkau tidak membinasakan mereka sama sekali dan tidak meninggalkan mereka, karena engkaulah Allah yang pengasih dan penyayang. Demikian firman Tuhan. Di basa-basahon debatato dina, Allah memberi rohnya. Hamu kadamang doho dainang biasa dipengaruhi sada perhataan Pentakostao dohita holan di sada topik ima naniguaran na bahasa roh, api yang menyala-nyala, sehingga kita bisa terprovokasi hanya di dalam satu bentuk kehidupan. Bagaimana seandainya saya tidak dapat berbahasa seperti yang mereka lakukan, maka saya tidak menerima atau tidak dikuasai oleh Roh Kudus. Ido na jojot mempengaruhi kita. Alaihamu akadamang doho dainang di tonga-tonga ni pardalanan ni hakristenota boy dodohonota hasa saur ni tod di porbadiaon, sada peristiwa yang sangat bersejarah dan berharga dalam kehidupan kita. Di ulaun di apostoli di hatahodo eklesia ima perbuini haroro ni tod di porbadia. Eklesia tidak hanya sekedar digambarkan sebatas fisik bangunan gereja. Sama seperti Roh Kudus tadi, tidak hanya digambarkan hanya sebatas bahasanya. Tidak digambarkan hanya sebatas api yang menyala-nyala. Tetapi eklesia itu, gereja itu telah memanggil setiap orang percaya dari kegelapan untuk masuk dalam hidup yang baru, dalam hidup yang terang. Di bahenido hamu akadamang doho dainang iko berengot tama secara umum noai. Dia do pangulaon ni tod di porbadia di tonga-tonga ni parngoluota. Kita tidak berbicara lagi apakah Roh Kudus itu benar-benar Tuhan, benar-benar Allah, dan disibe haporsiaota. Ala nunga ditai tita sia tonga-tonga ni haholomoni, jala maringana kita nuaing di tonga-tonga ni hati uron, nanaing si patuduhonota, nanaing hati dakonota, songo dia do parpue ni jolma na di bagasan hati uron. Jika kita hidup di dalam Tuhan, maka kita harus memiliki hidup yang baru. Kita harus hidup di dalam Kristus. Marsya jarmahita, marhiti-hiti hatani di bata hamu akamang nataingo di bagasan tikyon. Allah menepati janji. Tuhan menepati janjinya. Aku akan meminta kepada Bapa dan akan memberikan kepadamu penolong, roh penolong, pangurubi, nama dongani. Roh Kudus itu hadir dalam kehidupan kita bukan hanya sekedar bersama-sama dengan kita, tetapi dia adalah penolong, memberikan karya, membuat hidup kita sempurna. Molo mangolu jolma jalamia jolma di bagasa tot di perbadia, berarti ibaruma nguluna denggamma perpueni nguluna ainunga di bagasan Kristus
ibana tubuh. Ainungga di bagasan Kristus parngoluon. Alani masai argama dihita hamu akamang do tinang parbue ni hata ni debata di bagasan tikyon. Lahu mangodolon bahwa Roh Kudus itu adalah Allah yang berkarya dalam hidup kita. Allah yang mengajarkan firman-Nya selalu dalam hidup kita. Dia tidak pernah meninggalkan kita hanya sebatas kebutuhan dunia. Tetapi Dia bersama-sama dengan kita membekali kehidupan kita. Asa ibaru hamu, asa mangolu hamu di bagasan Kristus. Asa atusamuna dia dona dengkan jala dia naroa asa boy ulahon mina margogo hamu mangulahon na dengkan. Kita mau lihat olah ni dia donuai parnguluan ni tot di porbadia di tonga-tonga ni hita. Seandainya kita berada di dalam konteks firman Tuhan pada saat ini, boy donuai tabayakon hamu akamang do tinang 40 tahun maleleng na bangsoi di parhorsihan, 40 tahun lamanya mereka di padang gurun. Apa yang terjadi? Mungkin kekuatan apapun yang disatukan di sana tidak akan mungkin ada kehidupan. Ahado mabain nasida mangulu. Didok nakining disodang adong moru dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni ngoluna. Tidak ada berkurang. Alai dengan bahasa ni debata dituntut oleh keinginan-keinginan di pardagingon ni jolmai. Apa yang dituntut? Terkadang hamu akamang dohotinang si patado molo mangak kita ngatabunyan ikawi alay seta hirim do pearong muse ikaw na asing ate. Alani molo lao hita tu sada pesta pitor taida do ketringi ay hola samacam dua teh nena. HP terkadang samacam pedang habis tak. Ibain 5 macam bodoh tak buat na 5 macam i HP tongdang habis tak. Si patamu bajir hita di tonga-tonga ni parnguluot. Allah memberikan hal yang demikian kepada umatnya. Lau marhua do, ado sakap ni debata. Jala boy mata bereng hamu akadamang do daina. Jika kita bandingkan dengan kehidupan kita pada saat ini, upikir di jamata saunario 24 jam adong dohanguluan di hidati. Kita bisa lihat saudara-saudara kita mungkin setiap malam dia tidak bisa bertemu dengan keluarga karena pekerjaan. Setiap hari mungkin kita sibuk dengan pekerjaan kita karena begitu banyak sumber kehidupan yang mau kita lakukan. Alay boy taida hamu akamang do tinang. Di ngolu ni bangsoi di tonga-tonga ni parhorsi hatong marungut-ungut. Di ngolut na penuaing rade akangolu si hobasata si duluwatta si ulahonota tong marungut-ungut. Daula ileon hasil nak puasa songonon. Apakah kita harus dikembalikan lagi seperti apa yang dialami oleh umat Tuhan ini? Ikomulak mahita musay mangadobi parhorsihani asaboy tatadda songod dia do balga ni holong ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Karena itu Allah yang setia, yang hadir melalui Roh Kudus di leon debatatu hita tondi mangurubi hita, tondi namadongani hita mangaramoti. Terkadang di sodo hita hamu akamang kesetiaan Tuhan kita balas dengan keegoisan kita. Kesetiaan Tuhan kita balas dengan ketidakpercayaan. Jalaido na taida di bagasan tikyon. Ha kristenot tai
Boy do tabain marojahan tu haportibion. Dia may di epistil tayo na kining tung takas do didok disi. Ay say mangulo do behita di roha daging. Kita masih hidup rindu di tengah-tengah kuasa dunia. Hanguluan portibiodo pena prioritas di tonga-tonga ni nguluta. HP ngata boto do nanaing to nahonon ni debata tu hita. Jala di epistel tayo nakin di dok songo dia do parnguluan di jolma sonang do ngulu ni jolmai molo sai ha portibionodo sai marojatu tonga-tonga ni portibiodo sai portibiodo nata gulut. Sebab itu kita diingatkan naing ibaru mahamu gabi ibaru parohamu pikiranmu na. Supaya kita jangan mengatakan saya masih hidup di tengah-tengah dunia ini, ya otomatis dunia ini yang lebih prioritas. Tikos do hamu akamang do tinang itonga-tonga ni portibiodo hita jala siya tonga-tonga portibiodo hamu luota. Alay molodung do portibio muse mangarajai hita tatinggal lo muse Tuhani naung makokop pita naung ro muse imana madongani hita naung ro imana muse mangajari hita naung ro muse ibana manugunogu hita naung ro muse ibana manarihon ngoluta naung ro muse ibana marhite-hite hati urut dohot sodang namanotongi. Firman Tuhan sudah mengingatkan kita. Janganlah seperti orang yang tidak percaya. Habis manis sepah dibuang. Unang bemar meam-meam hapor siyaw taon. Jala di tonga-tonga ni portibio pe unang songoni ta ala tae tong burjudo ngata gabe tao-tao-toi. Ate. Molo solo jolma mangaluhita, molo say hohom jolma sotung taodok nao to. Tapi apa yang mau Tuhan katakan dengan pribadinya? Inilah kehidupan daripada manusia. Molo apalah haci ngoluna mangangguhi, molo apalah hurang ngoluna mangido. Alay dung sonang itinggal hodo Tuhan. Inilah yang mau Tuhan katakan kepada kita. Supaya kita mengakhiri sandiwara seperti itu dalam kehidupan kita. Sebab apa? Sebab kita sudah menerima hidup yang baru di dalam Roh Kudus. Amin. Alani mahulua ngolunai baru nanang jalota. Sian tot di porbadiai. Na parjolo sahali dang masohot debata mangajari hita. Ido di hatahoni mana di 2 Timotius 2 ayat 10. Segala tulisan yang diilhamkan oleh Allah bermanfaat untuk mengajar. Rikot do parbinotuan, rikot. Alay dang sude parbinotuani marlaku dihita. Alay moludung do hatani debata ngamarlaku. Molodung do debata makata o tuhita sotung tapi liti akana nidok ni debata. Alai molodung do debata madok bahwa firmannya itu bermanfaat untuk mengajar, berhenti untuk mengandalkan yang lain. Kalau dikatakan firmannya itu bermanfaat untuk menyatakan kesalahan, berorientasi mahita tuhasitongan ni debata unang tuhasitongan ni jolma bahwa firman Tuhan itu bermanfaat untuk memperbaiki kelakuan dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Olah sada do hasitongan ima hasitongan ni debata danga dong hasitongan nasi. Kalau kita pun berlaku jujur, kita berlaku baik, kita berkata baik,
Itu berarti kita sudah menerima Roh Kudus. Molo diulah kodo hasitongan, marhite-hite hasitongan ni debata, ido makatidakon, ido patuduhon, ido pataridahon, naung dijakoko ton di porbadiai jalan manguluho, marhite-hite ton di porbadiai. Alani unang mubal, ate. Sapala naung dijakoko ton di porbadiai di tonga-tonga ni ngolum, ingot ma. Dang hobe na mangajari ngolumi, dak pikiranmu be. Dang rohami be. Alai debata do naung mangajari ho. Jala ngatar jalo ho debata mangajari ho. Itulah yang menjadi persoalan dalam kehidupan kita. Kita terkadang berbicara soal masalah firman Tuhan, kita terkadang berbicara tentang status kita sebagai pengikut Kristus, tetapi kita tidak menerima Kristus itu bekerja dalam kehidupan kita. Kita tidak menerima Roh Kudus itu bekerja dalam kehidupan kita. Kalau ini didok matuhita tiga hal. Naparjolo kita diingatkan untuk mengenal kembali akan Tuhan melalui kebaikannya. Dangadong boy hita mangasahud dirita dus dunak kining songon nanido ni hatani debata molo putong jolma dirina do sarihononna. Pada saat orang kenyang, disitulah muncul keegoan. Ate. Dakya jolma lam egois di tonga-tonga ni hapuguson. Alay ban na lam pistardo jolma lam mamora jolma oloma gabe mago habisuhon nasihat Tuhan ini. Karena itu kita diingatkan kembali bahwa setiap saat Tuhan itu tidak pernah diam. Dia selalu membimbing kita. Ido iban naidok si John Calvin songonon. Roh Kudus adalah guru batin indaiban yang membuat manusia mampu memahami dan menaati kehendak Allah. Tanpa Roh Kudus, firman hanya didengar telinga tetapi tidak mengubah hati. Hai sonari sotung hera behita nagudangan hala Kristen naboy pajojorhon mulai sada Musa satu pangukapon. Ada banyak orang yang bercerita sudah berpuluh-puluh kali bisa membaca firman Tuhan. Alai polaro akka parukilon tutonga-tonga ni donganna tong do mabuah parukilon ibana. Moloro pelas niroha tutonga-tonga ni ngulu ni donganna tong muse manusai las niroha ni donganna iba. Karena itu kita berhenti dengan kehidupan yang semacam itu. Dan kita mau menerima Roh Kudus yang mengubah hidup kita. Sehingga kita memilih percaya dan hidup yang dituntun oleh Roh Kudus. Dang songo sinak kiningpe. Percaya namun tetap dikuasai oleh dunia. Alai didok di bagasan turpukta epistel tenak kening percaya karena kita dipimpin oleh Roh Kudus. Dia do nguluni halak naung majakon Kristus. Naung majakon ton di porbadia. Didok nak kening di epistel tai di Galatia 5 ayat 22. Tetapi buah-buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Holong dohot las niroha, dame dohot labas niroha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon, dohot, hatomano. Roh Kudus itu tidak pernah
memecah-mecah kehidupan kita di dalam persekutuan kita. Alani ko barani do hita mulai madok di bagasan tikyon hamu akamang do hotinang. Molo adong ro songo turpukta na toari akkasipang gete-getei ro terdohonot tama berhentilah. Marilah kita gali talenta-talenta yang ada di dalam hidup kita. Tuhan memperbaharui kita bukan berarti Tuhan memberikan kuasa iblis lagi. Anggona tuari di do adong do siak kamu nama lo mangajari, nama lo mangubati. Ragam akka pasu-pasu ni debatana di pasatu hita. Alani molo sai dia piniho do pe nasala, molo sai ditangi hoko do pe akka panggete-gete, berarti talenta dia do. Talenta ni sibolis do petong ate. Tetapi pada saat ini siapapun orangnya ate, ikon boy do hita manot Tuhon. Aladong digohiton di porbadia hita boy do hita manot Tuhon. Ise do na boy makatahon na songonon. Ise boy na mangulahon na songonon. Ise boy madok na songonon. Kita harus mampu mengatakan seperti itu. Sa boha-bohabe pistar ni jolma moloholan nama komentari do guarna tong do gabi hasisika. Ido ibere kamu akamang do tamo kanang sapesonari dangadong dupe ibaen sa boha-boha pistar ni jolma na merasa dirina pade dohot nama protes dakya do pedong ibaen tuguni ati. Dakya do pedong ibaen monumen ni. Omma pahlawan nasional ala holan nasai maprotes ulaon na. Omma pahlawan nasional ala holan provokasi ulaon na dangadong. Tapi kita sekarang diangkat oleh Tuhan menjadi manusia-manusia yang baru, yang hidup di dalam satu persekutuan eklesia. Itu berarti berikanlah hidupmu dipimpin Roh Kudus. Amin. Itu berarti berikanlah hidupmu dikuasai oleh Roh Kudus. Itu berarti berikanlah hidupmu bertumbuh di dalam Roh Kudus. Anggudungdo di bagasan tot di porbadia hita amang dohotinang tubuh marurat dohot marperbue dang melosi perbuitai. Itu tidak akan pernah sia-sia. Sekalipun kita harus menderita, sekalipun kita harus dihina, sekalipun kita harus menghadapi proses seperti apa yang dijalani oleh umat Tuhan 40 tahun. Tetapi ketika kita mengatakan, saya telah hidup dipimpin oleh Roh Kudus, maka kita tidak akan pernah menjadi orang yang lemah. Sekalipun saudara hanya mengucapkan perkataan dengan satu kata, sekalipun saudara hanya berbuat lebih kecil daripada apa yang dilakukan oleh orang-orang lain, ketika Roh Kudus memimpin hidupmu, maka kita menjadi orang-orang yang sama dengan Kristus, pelaku-pelaku kasih hidup di dalam damai sejahtera. Amin. Martangyang. Mau lihat madiho oleh Tuhan pinuji pinasanga maho di bagasan persauran nami di tikyon. Marhiti-hiti asido tolong ni roham nunga di paingoto kami oleh Tuhan. Dang boy kami guru di ngulu namion. Rohan ang pikiran nami. Bohapi oleh Tuhan tibu ni parsikolan nami. Bohapi oleh Tuhan dengan di jabatan nami, bohapi amoraon nami di tonga-tonga di ngulu namion. Marhiti-hiti hatam di bagasan tikyon. Dang malua kami sian parmaraan. Uy do oleh Tuhan, ala nilas ni rohan nami, gabi tubuh arsak di kami. Ido pa ingotok kami. Dangadong siya tonga-tonga namin na uboto aha masa di tonga-tonga ning ulo namion. Alay nunga roho alay Tuhan marhiti-hiti tod dimi mangajari kami. Manugunugo kami.
mangaramoti kami, mamasuk-masuk kami. Asa unang tersulat di tami, marhite-hite pakkatayon nami nasoture, asa unang madabu kami alay Tuhan tu dosa, alani pampahinan nami nasomaroja nga tu hasito ngami. Alani mauliate madihonung nga di paingoto kami alay Tuhan, unang tagan marlas ni roha kami, daos yakko, alay tahagan ju roha nami, tagar ropar sahiton ropar ukilon say jauh-jauh kami. Alay di paingoto kami di bagasan tikyon alay Tuhan. Hasatiaw mi mangaramoti kami, naeng nian mian satia kami, di rahut todim to di porbadiai asahu pangasahu kami. Alay di pasu-pasu mahami alay Tuhan, saluhut ruas ni huriam, naron waeng mamuji ho di bagasan tikyon, manangihon hatam. Alani miam matod dimi. Sadarion ro di saliling nililing na di tonga-tonga ning ulo nami. Jala ramoti hami alay Tuhan. Di na naing tinggal honon namin no bagas joromon. Luas mahami. Mabuan baritam-barita na uli. Gabi o jahan ding ulo nami. Mga sahon Kristus Jesus. Amen. Maredehi taut mata pasahat pilihat. Songgok Tuhan minani jalamu, potong dini ebataki, uhir batik butuh hakinon, potong dini ebataki, bering si polhudi aroromi. Surtonim paluanaon, paluama, odebata, bereng daging kutondi kodison, paluama, odebata, nama pangampat bisa rambi. Isap ni daging sandok diriki, nabangar sahi tong-tong tandini, paluama odebata. Ale de batama nami na di banua gijang, odo harorwan ni salhut silolehon na dinggat do nasa ulibasa na mauliutus. Upasangat tami masian na nileon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihanon pati puluh na harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marwa nami marhiti-hiti todim. Asalamutan dah kami godang ni silolehon mitu kami. Asalam girgir kami madok muli hati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana nilehon ni,
kami na di banua gijang saya pinar badia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saat melomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tuki hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasan damai jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midahu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasorhon madamena tu tod di munabi. Amen. Selamat merayakan turunnya Roh Kudus madihita saluhutna.